Els colors. 颜色 blau, blau. Groc, groc. Vermell, vermell. Verd, verd. Marró, marró. Rosa, rosa. Lila, lila. Taronja, taronja. Blau fosc, blau fosc. Blau clar, blau clar. Verd fosc, verd fosc. Verd clar, verd clar. Negre, negre. Gris, gris. Blanc, blanc. I a tu, quin color t'agrada? 你喜欢什么颜色? M'agrada el blau. 我喜欢蓝色. Explica'ns quin color t'agrada a la secció de comentaris. 你可以在视频下方的评论写一下。